Déwa Ratu Agung. Demen-demen saja nyuwit penengalaman jani gitu. Sira ané ngranaya. Wis éngék magandang wabetang. Sing jadelin. Sing ngadelin. Sesukat déwék dini nyeraka. Adané di Griya Sintru. Ngiring nglaras pamargan Ida Déwa Agung. Dané dana. Wah. Kéweh rasa yén satua ya. Lén-lén guminé pidan ajak jani. Ring sajeroning kauripan mula saja madan kéweh. Kéweh apa lén ané pidan? Iraga ajak makejang ring sajeroning kauripan apa adanya. Né jani lén gumi canggih. Tuntutan liu. Ni sebenarnya ni ngeco apa ya? Ada masih gunana apa? Kalau memang dipakai positif, apa gitunya? Apa to ngranang kéwehnya masih? Ané boya-boya setiap sini. Nah, né pidan dugasé kaula Ida Dané sareng sami jaman kuno. Yén makénang lantas tangkil ka pura nu ada puja wali. Lén nak seseken saput yén cara pida misi tapih, misi kamen, baju kebaya lén dawa lengen né. Jani lén. Ring sajeroning yén kapodados tunas, gitu. Yén ka pura inggihan ngaturang bakti, ritatkala ada puja wali, kamené bagusan, bok sing dadi magambahan, raris baju lengen dawa. Dawa sing dadi baju. Ronak melali. To yén sajeroning represi ngadane. Wah, lén jani cek. Muni jalan nah. Tuh. Nah, tuh sing masih cara jani. Nah, ada lantas Ida Dané ring titiang. Kawéntenan lantas puja wali niki ring tapakan Ida Dané sareng sami. Ritatkala tangkil ka kahyangan, ampun wénten cihna, né mawados cihna. Teka rauh ka kahyangan, teka uli jumah, sudah ada perbedaan. Sangkala wénten raris candi bentar apit surang kiri kanan. Oké, Pak. To simbolné ada ané madan beneh, ané kotor ada, ané bersih ada kiri kanan. Nah, ditu pikayunin sinareng sami raris masuk wénten Kuri Agung. Kuri Agung to ditu to besikang raris pikayun di prasida ning nyujur ané madan pasuécan Ida Betara Widi. Ah, gitu. Nah, tiang pandong ngadeg-jeg ngemel-mel masih padidian. Nyén mapi-mapi bisa, padahal tiang sing nawang lupa. Nah, anu ya kondisi masih tiang né munyi sengit, magadang masih kelaguan peteng gitu. Usan das-dasan ada kesing, midang. Nah, ulian pangrastiti raris kedulurin adas ring sekala, inemin pil, ngujang sing seger sadar, astungkara. Nah, ngelah adi nak sing taén, yo pesu maluan. Tut, Tut, dong pesuang, iban cai né, Tut. Ngalin, ngalin. Masa déwék, Beli, masa déwék. Tiang kal pesu jani, Beli. Nah, naik ngalin. Ring cariké. Nah, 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 dong itu, aduh, sadua jani tuh. Aduh, ané madan carik, ané galang linggah. Nah, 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 lanjut, lanjut, lanjut. Lantas dicari ke apa jani masané maso ada padi itu suku cendrung ngelah tanah, Dut, Dut, Dut. Walau lantas anak ngenu cenik-cenik kaya tu. yén cai ngesodang gamelan, so dupa lantang cakupan limoné. Tawang ngitungang gamel. Enak saja, iya, beli. Nah, ake barasan malu. Oh, inget setia. Sila Ida Bagus Kukuh. Mara wénten ing griya sira. Oh, sing ngrangsukat ini kanang Raja Besar. Wantian kabinawa kadi Sang Hyang Kalantaka, mara wénten catus kata luwih kaya mangké. Inggih sariwakti angopi tiang nyantenang sapamedal Ratu. Durus, durus, durus. Wantian lep sira kuat ini kanang jagat Tribun ya. Gumeter kanang penting taya. Apa isi bayu akasa kuatet yening surya candra lintang janggan ya. Kejang, kejang. Oh. Dadi dia kareng arep Wisnu. Angin lurus, lurus, aduh, lurus. Iya. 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 Iya, iya, sampun siaga. Oh, iya, tunane pariat ngeri sadakala nyanggra sapa jalan tuan tu terima. Inggih, titiang sayaga. Pahandap. Oh, iya, iya. Angop, angop. Yang nggak tenang tuh beli. Wah, wah, di kraman ini. Wah, jangan mau was-was ya, di kraman ini. Hei! Dadi andek katon carakanipun. Inggih, inggih. Titiang sareng beli titiang ampun nyanggra niki. Pangrauh Ratu, durus, durus. Wah! Titiang. Hei! Tiang. Gelem, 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 gelem. Sampun titiang tatas. Woi, wes ngrangsung ati kanang Raja Busana. Wih, ngrenyet, ngrenyet. Wah, kegelung, kegelung. Ngrenyet. Matiosan, matiosan pesan kawibawan, Gusti. Wah, petites kudu mungkut. Inggih, inggih, Joni. Alis, Miwah soca sarwa kencana. Mirah windu sareng lan Kresna daya. Amun Gusti jangkep, jangkep, padinan penganganan. Cucu makejang, aduh. Iwak ngawe. Kampung negeri sini. Duh, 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 ngakin tuh. Bagian makanya ngerenyet. Nang ibadah. Iya. Tiang, tiang. Wong metal kenulis karo yang hadiah punapa. Titiang Palungguh Cokor I Ratu ring dija niki, ring dija? Ring segara. Masih beli. Yén ring segara, inargaman tiang sakadi Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Inggih, patut. Mawibawa. Mawibawa pisan. Bagus. Tiang atu. Oh, mrika kanu ring wana yang kadiang punapa kita? Ring dija niki, ring dija niki? Ring wana. Ring tengah alas. Wih, yang ring tengah alas. Cara macan. Aeng, aeng, aeng. Cara suwabawa. Aung, aung. Angop, beli angop titiang. Woi, woi, kita muji-muji. Nénten. Wantah patut asapunika, Ratu. Kenyataan, pembeli. Woi, woi, kita tuh ning parkara. Oke, lurus, lurus. Iya, iya. Wah, kuwi marmikanya kita tangkil ring puri itu. Apa? Apa koné? Apa niki, Ratu? Purun yén prasangga titiang nangkilin. Duaning wénten diuta, wénten kabrebehan. Aduh, niki kabrebehan. Nah, sapuniki raris usaha duwé niki ngancan makelo, ngancan bangkrut. Karyawan sané nglayani upakara bebantenan sampun sami medal. Upakara di griya sira? Patut, patut itu. Karyawan. Kenapa nak numbas banten ka griya? Karyawan makejang. Jadi, nika kemawinan titiang nunasang. Mun para seruti rejo. Niki, niki cari penyebab itu. Apa penyebab? Ada beli. Nah, sing jadi lén. Ah, inggih. Mangkin tumuju maring griya sukmia. Nah, kéné sira muah dayu belawi. Puniki kapenangkalan saking Puri Sunia, gitu. Puri Sunia. Ané kamala kén Dayu Birawi. Rawi. Menang saja. Tut, tut. Itu mungkin penyebab. Nah, tuh. Nak mula ketah, tuh. Ada banten pemudahin. Masalah bisnis. Ada yang lain, nah, pisuno dengan. Duaning sampun majanten raris, bisa penangkan usaha duwé sakadi puniki. Sapunapi raris pamargi inggih urusan. Woi, woi, iki tumuju maring griya sukmia. Woi, woi, iki tumuju. Tut, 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 iringang, iringang nanti. Sampun pitana marikanang pangastaran. Sayuwakti sampun mangkin iki. Mangkin ruruh genah sané becik. Tangkil-tangkil ngredana ngrestiti marikanang sira Hyang Hyang Betari. Ayo, nggih, sampun nggih, jawatan sesi. Mangkin sampun marikanang pangastaran sétra. Sayuwakti. Palungguh-palungguh rereh ngenah sané becik. Sini, sini, Ratu. Om sembah, sembah. Wah, kulun. Wah, kulun Hyang Hyang ing Betari. Ya, ya, teki. Ya, ya, teki sira nanak mudayu berawi pedek tangkil lawan sira iku. Wah, kulun Hyang Ibu. Wah, kulun Hyang Ibu. Lumaris, lumaris Ibu tumedun. Marikanang pangastaran. Mapan ana wicara sira Hyang Hyang ing Dayu Berawi lawan sira Hyang Hyang ing Betari Durga. Ida pinaka mawi mautama marikanang jagat. Maring Pangulun Sétra. Satya Wada. Wénten wong maring pangastaran. Dané mangkin. Sang Betari tumedun maring pangastaran. Oh. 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 Lumaris, lumaris tumedun Ratu, Hyang, Hyang Betari. Singgah, singgah, Hyang Betari maring pangastaran. Wan, wan. Ngajak, ngajak, Hyang Betari. Uduh manusia. Apa kita wani-wani ngajak-ngajak Hyang Betari? Enak, enak, Krishna. Buah kulun, buah kulun Hyang Hyanging Betari. Ya, ya, teki sira nanak Dayu Berawi, pedek tangkil lawan sira Hyang Hyanging Betari. Wah! Anak, Hyang Birawi kita. Wajah punapa kita dong? Betari. Enak, enak, Pak. Anu kan, Mas. Toyang tadi. Buah kulun, buah kulun Hyang Hyanging Betari. Ya, ya, teki nanakku pedek tangkil lawan sira Hyang Betari. Angrastiti marikanang jagat. Pang prasida jagat rahayu, pang prasida becik manusa marikanang jagat rahayu. Kéto cepet. Pamargi titiang tangkil marikanang Hyang Betara. Wah! Nanak anglaraken putih utang. Pamit panyakit. Sané mangké. Ibu anugrahaken panugrahan mautama. Mangkana. Ya, atas sayaga, sayaga nanak madrimanan panugrahan Hyang Sira Betara. Panugrahan pinih mautama. Mangkana, nanak, mangkana. Merake, merake, Hyang Hyanging Betari. Durus asung paranugraha marikanang sira Hyang Hyanging Dayu Bhérawa. Nanak, Bhérawa kita. Sané mangké. Yatna, yatna, sakita. Hyang Betara anugraha. Lumaris, lumaris, Hyang Betari. Nanak sampun Hyang Betari nganugrahaken mantap. Hyang Pukat nanak anglarang putih utama. Enak, enak, enak. Suksma kena, suksma kena Hyang Betari. Kawisésan pinih mautama, sané mamurda kawisésan Dalem Betang. Sampun kapaica ring anggon sikian titiang. Mangkin durus-durus Hyang Betari, alungguh kita marikanang payogan. Darep yang mangkana, Hyang Betari mangkin. Aduh, kari patuan. Lumaris, lumaris, Hyang Betari, alungguh kita marikanang payogan aku. Kawisésan becik pinih mautama kapicayang sira Hyang Hyang. Kawisésan sané mamurda kawisésan Dalem Betang. Sampun kapaica ring anggon. Mangkin lahéna pamarga kita marikanang griya suci. Lumaris kita mamarga.